Ong e arnam. Oi, pasek hok pute na ha ne. Pasek ji. Ha. So, hello family. Angton hanta adap kimi kardom ha. Dei ho lapen abangke. Pu hem asor abangke hormu hortar hedi kangthi loklo. Lapen ajo hedi 5 o'clock lo anke ladak hem emek nangkejang along ke 1 hours avelo. Only 1 hours, 1 ghonta avelo. Lalo, en lapen abang emek lok hedi thele lalo. Ekdom lo mek jang longle pinan lo haladak pen 1 o'clock. Ha an lo bon. 1 o'clock leng kaikai lo. Hadak pen abang. Amek i do soli lo ta. Malo. En non abang hedi brush mari lang pu ya lo. Ani tunu yo. Anke labang ke la yo. Puja aphan lo, abe, analang he. Analang abi pilo, analang yoni ta ho. Lasi analang kebi pilo. Sam ong lo. Chiphung thip lo. Non lom lo pulo tangte ingsam pik an. Kangsam ta. Lalo. Yo. Jata non si thor la. Hi pudun tha ja. Hi. Good morning pudun na. Adap kimi pudun ne. Ha. Adap kimi kardom pudun na. En don marli atum yo, han le pu pulo. Non abang lo pulo tangte pi han ma pulo tangte yo. Papa. Papa. Bong hom han hoi. Papa. Hoi. Bong hom la pajong dun yo. Yo konde lo. Kani la phone chuchu. En brush ta hedi. Brush ta pine ni lang lake. Brush mari re lang dah. Brush mari amo. La bong hom pen. Fresh bean yo. Fresh bean lo tum tu. En ni abang lo pulo tangte la menthu chutney hedi. Kachot tok dun bo pulo. Tangte a vlogs le nang lang bom de ha. Di phaja. Papa. Oi. An abang ke yo. An abang ke men ejat ele yo. An abang ke. Papa, ani hai. Men ele di. Men ele ani. Okay, don dum an jolo yo. Non abang pulo tangte amo han he yo. Fresh bean pen, pilo, fresh bean. Bong hom. Bong hom, di? Pumpkin pu ha. Pumpkin pu ha. Oh. Ba puja nang thek unak bro. Pumpkin di puja. En don atum, emek i ta hedi, me pen an la. Lalo. En, oh. Hi pudun la. Hi. Ani chuang zele yo. Anang pin pon pe de, nangphan he. Pin pon yo. En don atum nungve abang e, konatsi dolo ma pulo tangte ong hem si vang yo. Lapen kopi akam si vang ma pulo tangte. Non lomso phi he, nangphan pon bo de. Lapen yo, non abang ke, lapu han lo, lapen lapu abang ok lo yo. Ok cham lo. Papa. Pilo? Hoi. Hi. Hi. Pare, pilo pudun po. La-an vele he. Hi pu an vele he. Labang e kopi ok lo ma pulo tangte. Lake kenam dam ok. Hoi. Pin pon lo. Ke-up lo. Ke-up po. Te ke-up ni pute, amu ke hani ong pu. Hala, ahi ta pine do bon tidak lang tha var soru. Oh, lalo bo. Oh, la-an var soru. Pa, apa, apa ni? Apa ni? Ahi kuchi. Kalang bo. Apa? Oi. Ahi kuchi. Oi, ti chonang alo. Ahi lima kalang mo. En don atum lapen yo tun bo. Nungve laso ok ke. Van tano nungve ke chore chore ji sala. De ho. Ove don atum jo, ahan lo pulo tangte di, kedang lo jo, non abang ke kaparklok pu kapamen pu. En lapu abang ke, hem asor abang ke jo, han, ako han ethang kasemar thulang lake. Kopi aphan abang lo lake? Oh. Broiler, broiler. Broiler? Bola, bola. Bola. La abang ke alu bokbok ke hala he amun nangthan elo mati. La-an lo tho hala abang ke. Kitun-i lasi to nanglang-an bom mo de. En lapen abang ke amo nangpu mati di ladak ne-ong atum hem kopi akam si vang ma pulo tangte, isi hedi, nane ningkan isi pen ephoi phoi ni ke nangkejui kenangsot mati. Nangjui nangjui olo he aja setame ahirjume hedi, ahirjume ena chohang he kenangsot mati, amatsi laso aphan si ke vang ladak abang lo pulo tangte. Lapen abang ke nungve abang ke ok hor ta vanpilo lapen dolo to mo nangpaklang pon bompo, lasi a-vlogs ta nanglang-an bom hedi. To. Pilo ante nang ri rok eh? Karahi. Karahi. Wah. Karat dung bo. Karahi puma. Karat dung bo. En don marli jo ladak hem lo pulo tangte line ta ave jo, ha hong si abang, si ponder amat hong ansi he ponder amat non dak abang ke avedet jo. Mar ingting sang phone a-light pensi mane a-video ta kache-shoot-i jo lapuson. Oh jo, ne han ne men mela. Jo, arklok ta arklok la, ame lo pulo tangte jo. The-o lo, ame ke pathe-o lo. Seta non ta arklok le la. Kecham pina. En jo, arklok pi kan lo, a-ok abang lo pulo tangte, lapen jo, laso arvo ta jokon bo pulo. De ho, laso arvo hedi. Ne jokon lo pulo tangte hedi, chome pikpik lo. Lalo. Ekdom angnem damen plung plung jeti mati di. Lalo. Oh, lapulo jo. Itum a-life ke. Lapen abang ke hem asor abang ke pu, ha hong si do, han jutun damlok lo hala ta. Ya. Thang thilo. En don marli jo, la han abang hedi, rung ejat elo, non abang ke akangsam alang pai kapaso lo jo. Lapen abang hedi, isi nanglitum aphan ta, ane na chiningri dun kangtung abang, lang abang kapaso kenangsot de. Athema, lang akangsam along api hedi, dopikpik, anta ilitum emek hini pen hedi, theklongle, lalo. La lang kapaso lo pulo tangte, kopine et pu mati, thi et pu mati, lalo. En lam ta ningje thek-o-e hon. Oi, pasek hok pute na han ne? Pasek se. Ha? Pasek se amo korpi atum na than ne, nang pasek hok pu bo. Pa-ik chai ha. Ote he. Chome sen mati. Hala, lang ok abang ta he, keho thulok ke ne ke. Chon-e lo bo. Hala son he, koson ma pui amut he. Amut nangdunjui bo. Ja abang jo, cycle. Cycle solai lo lake. Ja solai me-o ma. Apu ja. So-ong. Ba jo. Cycle solai lo. Solai me-o ma. Oh, ko lake. Nang cycle lo bo. Ha? Okay, don atum jo, non abang ke an hekpo, ok ta kehekpo pulo jo. Lapen non abang ke hem asor si hek-i tho. An ok di. En don marli atum, e-ong e arnam, set apot di, ahem le dukbok, ahem le avedet sitame hedi, thumri vek nai, alam abang ke, hala aphrang meta, ilitum aphurkimo, mane do hala kopi film along meyong te do. Hala le pine bo. Hala. Anta, apai po ave meyong di. To mo nanglitum ta langlonglo te di aber comment box along nangpidet tha. Lalo non abang ke jo. Hem asor an hekloklo jo. Hoi! Puja ta nanghang lok jo. Pilo ho. Pilo. Hoi. Da, anso dam eh. Anso nangpo. Ha? Anso che. Ok han do he. Boiler ok ta dolo. Pongkos ta do. Fish, fish he, fish ok ta do. Akeng bong e vanve der ente. Ne chicken vanve ke. Fish ancho. Oh. Da, anso dam nang de. Alomso. Mama. Okay, ente thanan an lo he ke. Thani. Thani. Jo. Thani ni to ho. Jo. Dolo do. Dolo ho. Oi, bang, bang, bang. Bang, anso na. Su tu ni sa tu ta. Biha chodam ni, bepar chodam ni, chodam ni, chodam ni. Ansi jo, chodam ni, kerong dam ni, kerang dam ni. Ansi jo, klem aling dam aling sita. Dei paphidun, dei paphangdun nang hem pu adam mukrang adam. Nangvan ente, pulo akhali bang eh. Ha? Lapu hem asor bang hedi fish ok kechi lagi. Lang ok kechi bu fish ok. Lang ha. Lang a-ok he. Choklo, lason ta di. Yo, lake. Boiler si cho yo, chicken si. Oh, non si. Aw, dolang di. Oi, thani bang he phan hem ta. Oi, thani bang he phan hem ta. Lake. Lake ane ho le ho. Di. Amut dokok bon la lang ok along bang di masi, ko pikan dak abang lo pulo tangte. Ne bang ke akiho bang e un-e, chet ta un-e niki akiho bang e. Akedok, akithu lahai bang un-e seta la akiho bang di un-e. An cholo pu nang. Nah, to, to, to. Cholo to, neta chupo. De honte an cholo. Oh, kedon tum. Okay. Okay. An cho AJS pen. Okay, sang ho buya le. Lale jo video kiri sinang. And don tum kesang mo pulo yo. Non abang lo pulo tangte. Nungve bang ke amo penang khanum mati. Ong tum hem si vangji, masi ong tum hem si do di. Athema ong tum along pen hedi. Ahir jume jat na chohang yo. Lasi an jotang et, jotang et pen. To. Ingkir ave lo. Ningkan ta kimi mati di, ampare ke kechoklem chodam ta mirak ko mati di si ahir jume ke. E-ong ar nang pusi. Laso ong ong ta. Te to, itum ta sang na, non abang ke itum subscriber aphan bye bye putu na. De. Ajo keme, ajo keme de ho, angton aphan ta. Bye bye. Love you. Ape, a video lang mesen pulote like, comment, share, and subscribe. De, ahok lo.